I just ljudi... Just ljudi... Ajde se uvijek čuo da gledam kao to je 10 ili... That's Mom. Ой. Само uz motor bježi. Bježimo, kak vam? Hajde, brzo. Dobro, baš je mislim. Bježimo. Oj! Tamo je grafit, ali nema spray. Ovdje ćemo značiti marker. Dok odem u safe house. Ama hajde ho! Da nećemo idemo u safe house kako je lizom. Udemo u đubra jedan prokleti. Ha! Udario sam iz streeta. Lo! Svojimo. Još drugo da kažem. Dobijam iza manje. Sve kaže. Idem, vozi konju. A bježi! Eto ljudi. Likovi ne znaju voziti. Ljudi da, na internetu sam čuo da će Rockstar ukloniti oružje iz GTA igrice. Pa, ljudi da, ako ne bude GTA San Andreas na kanalu, znate zašto? Zašto sam stvarno San Andreas bez oružja nikako ne sviđa. Zašto su murijaci posvuda? Uzmi to auto. Sad bježite, nogi nose. Is gonna get violent up in here. Let me stew while we play this next record, y'all. Can you feel it? Nothing is safe, but this is the season of catching the fate. This is the time. My whip, asshole! Eksplozija! Gdje si, Jay, živni? Stay the fuck frame from me. Šatra. Da, ljudi, primijetio sam jednog hejtera na kanalu, ne želim da mu kažem ime. I kao vidi lik da sam nepristojan kada sam radio. Dobro, nije doslovno hejter, ali, brate, ima sadržaj na kanalu, se ne sviđa moj kontent, nemoj biti uopšte na kanalu. Normalno kažem da
šedaš samo kanala, crta. I da, i ta video je bio reakcija na baka plastika unici teretana i on je meni tu rekao navodno. Mislim, ne pristoje na ukabis, bla bla, a on je bio jedan dio kanala. Ali zašto, brat? Eno buta. Bježi, Peđa. Majko moja mi... Lo, brut. Bam, bam. Vozi! Evakuaku. Ti skočiti. GTA hitna. Da, ljudi moji, ako ne znate, ja sam igrao GTA trojku puno prije što ću početi snimati i uvijek sam sa hitnom upadao u more. Bukvalno uvijek sjednem na hitnu, nađem more i upadnem sa hitnom u to glupo more. Zbog toga hitno mrzim. Eto kad se prisam da iznem moram mrzim. Zašto me ova policija više žija naporno? Ne, šmurci. Gdje si? Ne, uhapšen! Uzeo mi je sad svo oružje. Uzeo mi sad svo oružje i pare mi skoro. Vi SPD. Dođi. Hey, watch it. Get me there, old boy. I'm gonna take this guy down. Are you drunk? I'm keeping this helmet on. Locked on target. I got your back. Watch where you're going. Dođi. Keep on with this shit. I see you. Think you hard, huh? I think you are, huh? Both my parents are dead. Ajde. This is the police. Move. Shoot the fuck with CJ, fool. Oj. Okay, bud, let's... Esto We ain't busting. We got him nailed. Wall Street, fool. Running. Fun time stops now, son. Hey, come on, I'm chasing you. Careful. You motherfucking fools! I got 3 fingers. I nešto. O, koliko ih je, majko. Zatvorite. Bježi van, CJ. Naporno. Speci.
Убіжи мен. Проклята джубрад. І там, люди мої, то завикли б мені світну зречем.